Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Añí óilde Doctor Ambiya Parvin, gurafaindá doctor, ar Rohingya activist, añí Germany mazé tákidde, tuáñra uggwá Rohingya boin, uggwá Rohingya zi, zennóiye tuáñra fati kissú medical field or mazé share goittó sar. Accá, toi mui uggwá doctor, kella mui añárar problem zennó sufferings ókkol ór decór mazé, zennóiye bicí maincé politically hoódde ba genocide ór ya ethnic cleansing ór. Toi yíanolla bóli héçe híyanor zariya añára bicí maincé taklif ókkol far. Toi añárattú decór mazé problems ókkol, sufferings ókkol ór Burmese regime or fúañti, híbar mazé duwá problems asé. Uggwá óilde ki, uggwá politically, ar uggwá óilde sufferings ground or mazé ódde ibáre. Toi political híba goitte goitte time laibo, añárattú full citizenship laibolla bóli, ya ethnicity laibolla bóli, identification laibolla bóli kafi time laibo. Hétolla, lekin decór bútore ziín sufferings ókkol ór hín basaballa bóli, añí aijja tuáñra muntu kissú share goittó sair. Toi añárattú decór mazé sufferings ódde héçe uggwá politically sufferings ór, ar uggwá óilde ground or mazé health wise uggwá sufferings ór, ar education aró bicí dhilla ókkol problem ókkol asé. Toi basic rights ókkol ya ar ethnicity rights ókkol faiballa bóli politically it will take time, ibá aijja problem no, ibá hailla problem no, híba bicí din laibo solutions ókkol faiballa bóli. Híba goitte goitte atika ground or mazé añára koum ókkol mori zaibo goi de tálla bóli añára kucíc gorí de doctors ókkol, Rohingya doctors ókkol ziín asé, aró maincé ókkol miliyére tuáñrare añára tuáñrar lives ókkol save goittó sair, híbar fúañti fúañti tuáñrattú ziín health issues ókkol asé, híinore modot goittó sair. Ground or mazé bicí biyaram ókkol asé, héçe biyaram híinor bútore sairgwá fañsgwá endilla biyaram ókkol asé, zennín tuáñra nize baze treat gorí faribá, zennín tuáñra nize baze precautions loi faribá, zennín tuáñra nize baze worsening ottú tuáñra avoid gorí faribá. Hé biyaram bútore óilde first biyaram óilde infectious disease. Infectious disease mani fukor biyaram bóli hoó deri one. Toi fukor biyaram híbar mazé añárattú asé dysentery ya gastroenteritis. Añárattú amottú héçe asé de hepatitis, zennó añárar language or mazé hoó de jaundice, añárar koumor language or mazé. Ar uggwá asé de tuberculosis, zennó hoó de short form mazé TB. Héndilla bicí biyaram ókkol, infectious biyaram ókkol asé, zennín tuáñra añára kissú hoiyére tuáñra nize baze híbare avoid gorí faribá. Accá, toi iín biyaram keéngorí fara de, tuáñra iín biyaram no faraballa ki gorí faribá? Foila ciz óilde biyaram ibá fara de, skin to skin, ya tuáñttú honó uggwá gaa mazé haittó tuñí, tuáñttú gaa óiye, tui ibá biyaram ar zonore farat faribó. Híbar fúañti fúañti ar uggwá honikkattú, for example, tuberculosis óiye, TB óiye, híba hañcce, hañcce ya cough goijje, híba particles híba ar zonore dhahattú ar zennó asé híba zagar mazé zaile, híbattú híba farat faribó, especially zennó open TB bóli hoó, zattú lou neleiri, mane. Toi ar uggwá asé de, hána bútore, hána bútore infection, jarasim ya fuk asé, ar fanir mazé fuk asé. Kella añárar decór mazé ajkal de giya clean water de proper food ókkol nai. Híte tarafottú yó iín infectious disease ókkol óit fare. Ar uggwá bicí important, ar bicí maincé añárar decór mazé suffer gore híba óilde malaria. Malaria keéngorí óde tuáñra hoi faro mosquito. Ar sabse ahéri mazé zennó añárar decór mazé bicí maincé hoitó no sá, lekin ó, íba óilde sexual contact. For example, ze maincé ókkolottu hepatitis ó, híba híbar boure ya husband ore farat faribó. Toi íba fukor biyaram ibá keéngorí tuáñra ruki faribá? Simplest, simplest thing. Main ciz óilde ki, át dú foribó tuáñrattú. Faní, átore faní di dú foribó. Hána bade ók, hána bade yó, hána no fagaba agottú, hána faga bade, tattú tuáñra bathroom ya tattí istemal goríba, híba bade tuáñrattú át dú foribó, ar tuáñrattú hotikka honikka haçe tara táile, híbare tuáñrattú cúndor gorí disinfect gora foribó. Ar híbar bade vaccination, vaccination mani tika buli hoó deri, ar híba hámaha gura age lóti tuáñrattú tuáñra fuaindóre tuáñrattú nize baze vaccination hámaha loo foribó. Ar tuáñrattú biyaram óile, for example, tuberculosis óiye, zenná open TB buli hoór, zennattú lou neile, híba mazé tuáñra fara fara zaire nabaraiyé goi, egana guccí loi nomilló. Fuaindóre tuáñra hítara loi, bukol loiyóre hítara mukór mazé no háiccó, étalla hítarare, hítarattú safe gorí rakíballa tuáñrattú stay at home, ne? Toi ar keda hána zettó fat diba, hána zettó fat diba, endilla gorí vegetables ókkol, sabzi ókkol de, fruits ókkol endilla gorí tuáñra dúiyo de ke hoóñsara bekkún zaiba golla. Zettó fat diba, yá endilla gorí fat diyo de ke tuáñrattú hygiene maintain rakí fara fán, fariballa. Ar honíkka loi añára decór mazé, bafe darí aiccé néki, bafe fuaye omottó hádina zaiyé de yá baf añsí bade nize bade añsér. Toi tuáñr bafottú yá tuáñttú attíka hepatitis táile tuáñr bafottú íba biyaram íba farait fare. Ar safe sex hámaha tuáñrattú íba precautions loi foribó, íba kengori loi foribó de, you have to use condoms.